Lahenlo korte gari abang ke. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kaipulangso Vlogs. Don atum, pini ke nelitum ako puthot Jorhat chevangthu, pini Jorhat kevangthu alam abang lalo. Lasi non la nelitum korte ta dolo jo, la korte aphan le arjupon nang kopisi. Arnisi nelitum Jorhat vanglo, vang pen nanglitum video theklong thai po, jongsi nanglitum video langle theklongle lang pote neli la link description along pipondetpo, mo check dam iknon, lapen ke non korte aphan le arjupon nang, lasi tangte korte aphan arjupon philo nang. Korte, pini itum Jorhat vang ke, ton la ne viewers mate subscriber aphan than nang ta. Pini itum Jorhat kevang thek lahelo, netum kevang abang ke arnisi ta vanglo, pi arni nelitum itum la. Arnisi 16 arni. 16 arni. 16 arni pilo kuri ko. Tuesday. Tuesday. Tuesday arni netum vanglo, vang pen alamthe vanglo, kono arnisi kevang abang ta la korte video upload an arnisi pisi klem ma, pisi dam ma, pisi ta Jorhat kevang ma. Nanglitum dak check dam lote thek dam nangpo, ako pini ta laso akam thotsi pini abang ke. Arnisi abang ke booking kanglo, booking kangvangdet pen ke pini abang ke la-an arni abang booking ke than kangsi pini abang ke ahormu ta nangke-enlo, ahormu ta kepon. Lasi alamthe abang lo, itum Jorhat abang alamthe lahelo. Lasi korte ta chepadukdun pilo, achudun nangdunlo, nangdun pen alang kami nangcherapdunlo, un abang ke, lasi to pini thot ta netum kevangthu la korte pen banghini lo. Lasi pini abang ke ahormu ke nangpo mane kacheponpo. Pini abang ke delivery la kechoklo. Kalang la, lasi pini abang ke korte abang ke ahem sor aphan cheponpo, ahem sor aphan cheponpo lasi. Non ekdom mane mo hadak dealer along lero ansi nangtum aphan abang ke kopi ahem asor aphan nangpaklangpo. Lasi non abang nelitum bus stand along sita non hesi bus pen kesun nang. Athe nelitum pini naibar abang derchet ho athe lalo don atum patumi ta nelitum bank dam. Ako pini ta bank dam, la bank along pini ta kam dochet mati bank along vang la, lahai lo he. Lasi masi derchet lo, lasi pini abang ke dak si ako video intro rong lo. Lasi pini video abang ke lalo don atum nelitum pini puthot la korte along nangdunlo neli ta, mane pini abang ke hala bike booking tekanglo, lasi pini abang ke bike deliver po la korte lalo, lasi pini abang ke ning arong olo lapen korte ta excited viklo. Excited. Ning arong viklo lasi. Yang sojo ne do ho don no. La poti. Nangli do mata la. Kemang ason do pina vlog po do do. Mate jok ta lapu lo. Lalo dreams ke majok ta dolo. Ne mata do dreams ke lasi tame labang ke choklo he. Mo theklong mo po dreams, ne dreams ta kopi ma lake. Lasi non abang ke jo korte alangli lahai ekdom mango juice vanlo lapen ke lang ta vanlo don atum. Lasi lang jo nang aja nang arni ta sopik jo. Arni keso theklonglo mati dei. Ekdom poma jo. Bus stand along si dolo jo nelitum. Apar ke bus stand along si do jo. Bus stand along si do. Bus stand Jorhat ISBT. Jorhat bus stand along si dolo nelitum abang ke. Hala jirpo atum aphan ta kanghonglo. Jirpo atum aphan ta chetong nangji ta dolang athe halatum pen asapso akam dochet lo, halatum ta mane hadak anang pali dunji pu alam do, lasi halatum pen kachinghonglo. Lalo don atum, lasi pini avideo ekdom interesting vekji, lasi nanglitum jongsi neli channel aphan ta subscribe kelang pute subscribe non, lapen ke like comment non, lalo, lapen ke pu support seroi nang don atum, lasi pini avideo ke interesting vekji ho, lapen nanglitum labangso video kelang abang pajut thor non don atum, anpar ke nangtum chini thai po. Pini korte ahem asor aphan kangthum nangpo. Bang, motor si dolo. Dam lok lo. Dam bom non anpar ke. Motor kebong reng tahai, neli si bang arjulong tahai, arjulongle tahai. Masi arjulong, pengen dolo jo, mai ta use dolo. Anpar ke nelitum kederlo pu alam abang ke. Jirpo atum pen kachinghong lahai pensi derchet lo, anpar ke non nelitum dam bomlo. Dak bus stand pen. Pon tong nang, pon apor tong nangji ne, labang chini dolo, tame nelitum dam bomlo. Korom so kali, arni keso nang mate, ning theklong ko. along nangle alo jon nelitum. Anparta dak pen ako pu arlo le dam nanglang. Lasi non abang neli step pen step pen alo jon. La Jorhat Borua Chariali lo. Lapen asapso damchetlo pote main market abang lelo. Ladak Chariali dolang, non abang ke nelitum lapu left side si dampo. Dah. Si. Non abang highway cross nangpo. Si, non abang nelitum highway cross lo jo. Anparke Chariali kepar lo. Fu. Arni song chot non dak pa ko gari duri dun nang na. Nelitum abang ya. Pu aphrang si nelitum abang pangno ko. Non abang ya. Dealer anak abang ya. Hala. Airport along vangbomlo non si. Nelitum abang ke dambomlo. Auto duri dun nangpo. So guys, nelitum non abang nelitum dak bahera si dolo jo, non abang. Showroom, Yamaha showroom along nangle-etlo, nangle-et pen non kachinghon lang jo. La. Jirpo dam nangle-etlo jo. Hala weather to ke langme sop dam nelitum. Jo, arni meso ta ekdom prekpek pega. Non abang nelitum arlo lo dampo, akaprek kaprek nangpaklang ponpo. Lasi non abang bike lang amang don atum arlo pani nangtum aphan paklang pame ta ke lasi non pini abang nangpaklangpo kaprek kaprek koson ma. Arlo lo non nelitum dampo. Sob Yamaha company. Sar lake koson no? Version 4. Tame labang, ne abang labang asapso pen ne chet. R15 lake. R15 na. Ning theklong dei. Tiga pusi lami nang de. La version 2 bang bole ko. Ko mala SM na bole. FZ lake. FZ la la ta. FZ 3 bang, version 3 bang. Labang version 4 lo. R15 blue and black don atum. Lake black color, lake FZ version 3 bang na. Version 3. Non ning dok, nai abai da bang ke. Aphu biher masi. Ning theklong lake. Ha? Mepik dei. La light system bang ya. La masi langme. La sa modify nangpakok. Ai, sumo je le. Me color man me okay dei. Lock. Sar lake labang si nangchelonji. Black color. Ha? Black color bang si chelonpo na. Lata kalang. Kalang. La isi velo kya? Version 4 lo ta. Version 4 lo. Ning theklong dei. Labang ke lata FZ version 3 lo don atum lake black color. Black color bang. Labang ta, lata version 3 lo. Blue and white. Scooty abang ke. Scooty. Nai, one nang ba? Lata 3 lo. Version 3 lo. Itu ha. Lake scooty lo don atum. Scooty lo. Ha. Jo, don atum. Anpar ke lahenlo korte gari abang ke. To gari manlo jo, nanglitum theklong thaipo. MT-15. Non abang ke dak pen ulai ponpo. Korte. Kedamlo ma? Lahenlo agari abang ke, non lasi ulai ponpo. Lahenlo agari abang ke. Lasi nanglitum mo comment section along than pachini ta don atum. Color abang ke favorite lo. Pura showroom dopik na. Lasi don atum non abang ke nangtum dak pen kebar dopo, aling singhong dopo. Lasi sob okay lo, non abang ke nelitum ane ekdom ning arong dunpiklo, athe kepo lason si gari kimi chenam thek apot sarang aphan ta congratulation lo. Lapen nanglitum tame mo comment section along than pachini ta don atum, lason abang nelitum dak inghong ding. Ke, non abang ke nangpasunpo. Lapen nelitum dak si dolo jo. Sob dak jirpo atum side dilo. Kosonlo? Korte? Ekdom. Pini ke ponpo. Ekdom ning arongpiklo bo? Ning arongpik. Sar ke? Joy. Sok dia akhong lo. Lasi, don atum, non abang ke nelitum abang la dealer pen hala gari nangpasunpo, lasi kanghong lo. Athe apor along 4:30 lo jo, nelitum dak nangle 1 baji ne baji 1 apor along nelitum nangkele dak. Tame hala kam isi, kam isi kam dochet ko masing ke ha so kam chunchedetlo tame labang ke penap bate ba penap digalom si vang nangkok tahai po. Tame thang kelo, pini nelitum agari abang deliver longpo nongno mati di. Lasi non agari nangpasunlo, lare lang ang don atum. Lasi ekdom excited piklo. MT-15 agari nangpasunlo. Lahenlo. Oh, non atum non abang ke la. Non abang ke okay lo, non ta ekdom entry sentry ta okay lo, anpar abang kagos potro sob kenangji ta okay lo lasi. Anpar abang happy. Non abang ke. Sama. Wala gari palo lang bonsai do. Stand thani ya sa. Stand thani. Da, ponot, ponot, ponot. Guys, itum non abangke do, dak sini long do itum, upar ke non abangke dealer pen abangke lo, sa jun ko pulo. Ya. Ani, are pen lo jo. Mane si dealer pen abang la. Parnisi adim thot. Parnisi adim thot si sa jun ponpo. Upar ke. Dak sa jun ponpo nang par ka ko dam thit ko. Si 5 baji chokpo jo. Non 3 minute nian lo, lasi nelitum abang ako dak pen dam thit ko, dak pen.